Я вітаю ўсіх, хто мае намер далучыцца да нашай каманды. Калі белым днём зірнуць на неба, не ўбачыш зіхаткіх далёкіх зорак. Але з гэтага не вынікае, што іх там няма. Яны дасылаюць нам сваё ззянне скрозь светлавыя гады. Гэтак жа і мы едзем у аддаленыя куткі краіны, бо дакладна ведаем, там ёсць тыя, што здольныя насыціць наваколле сваім унутраным святлом. Выпраўляемся ў новую фальклорную экспедыцыю. Яе парадкавы нумар 678. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае да паўднёва-заходніх межаў краіны. Коло млину ходила, фартушину згубила, а попович ішов, фартушину найшов, а попович ішов, фартушину найшов. Ой, попович, добре сину, отдай мені фартушину, буде мати нарікати, нічим буде запинати, буде мати нарікати, нічим буде запинати. Ой, дівчино гарна, ідім волам даймо, поки воли поїдять, а не погуляємо, поки воли поїдять, а не погуляємо. Кров снаркуться, по ножі рвуться, а за мене молодою хлопці б'ються, а за мене молодою хлопці б'ються. Ой, не бийтеся, не сварітеся, а за мене молодою помирітеся, а за мене молодою помирітеся, помирітеся, подружитися, і зо мною з молодею покружитися, і зо мною з молодею покружитися. Трымалі кірунак аж да самай паўднёва-заходняй мяжы. Дарога была досыць далёкай, 367 кіламетраў, і вось прыпыняемся ў Астрамечава-Брэскага раёна. Менавіта сюды прыехалі кабеткі з аматарскага фальклорнага гуртка «Жывая вада» з Ляплёўкі. Агульнымі намаганнямі з супрацоўнікамі тутэйшага дома рамёстваў яны і збіраюцца паказаць нам абрад багач. Так што будзем назіраць, але спярша завітаем у студыю гуказапісу. Там рыхтуюцца распачаць працэс стварэння новай афарбоўкі да толькі пачутай песні саунд-прадзюсар Геннад Саракваш і спявачка Настасья Григор'ева. И снова рад вас приветствовать, друзья. Сегодня мы в очень приподнятом настроении записываем очень хорошую песню, очень интересную в нашем стиле. Анастасия, приветствую вас. Добрый день, Геннадий. Скажите, вам как солистке ансамбля «Беседа» по душе пришлась наша песня? Мне эта песня очень понравилась. Она такая яркая, колоритная. Особенно в оригинальном прочтении, как поет наш коллектив «Живая вода». Это настолько яркую изюминку добавляет этой песне, что просто восхищает. Настасья Григор'ева з 2017-го салістка заслужанага калектыву Рэспублікі Беларусь, нацыянальнай дзяржаўнай тэлерадыёкампаніі Рэспублікі Беларусь, ансамбля народнай музыкі «Бесед», лаўрэат нацыянальных і міжнародных музычных фестываляў і конкурсаў. Ты коханый, любы мой, любы мой, любы мой, песня льецца за ракой, за ракой, за ракой. Кліча мяне маці, трэба працаваць, а душа моя гарыць, хоча пагуляць. Кліча мяне маці, трэба працаваць, а душа моя гарыць, хоча пагуляць.
прийшло свято, великое, свято багача. А приходить коли? Пасля причисти, коли в полі чисто, коли все собрали, коли земелька ўсё чистая стоїть, треба запросити гостей, тих саможнеїв, які жали, працавали, пісні співали со своїм караваєм. Дик і я не з пустими руками їх сустракаю. Ось на багача спекла такий каравай, поставила туди соль. Ну, як кожний багач, треба, каб було лукошка з зернем, а в лукошці зерня освячене. І воно потім пойде знову полем. Ой, дороженькі гості, заходьте, Слава Богу, вашу хату. Заходьте, коли ласка. Вельми рада, що ви до нас прийшли в гості. Ну, так і помолимося перед іконою. Помолимся. Отче наш, иже еси на небесе, да святится имя Твое, да приедет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный дай нам днесь, и остави нам долги наши, яко же и мы оставляем должником нашим. И не веди нас в искушение, но избави нас от лукавого. Сядайте, дороженькі гості, сядайте. А я Дякуємо, покраплю Танечка. каравайчик, як господинка этой хати, і зерні, якою знову землю пойде, і ваш каравайчик яще, і вас так само І покраплю. дякуємо, дякуємо. Водичка свячена, колосочками. Що дождали, Здорово. що караваї маємо красиві, правда? Так, правда. І що легко справилися з роботами гусінними. Ну що ж, дороженькі гості, частуйтеся, коли ласка. Але, може, по першій пісні заспіваєте жнивно? Конечно, І заспіваємо. таку, що ми вже кончили жниво. Про Так. таку пісню ми заспіваємо. Добре, то ви доспівайте, а я пойду картоплю погляжу, як вона. А ми будемо Заспіваємо. заспівати. Як і абяцала, знаёмлю вас з найбольш знакавымі падзеямі з мінулага Астрамечава, што ў брэсцкім раёне. Тутэйшае свята Міхайлаўская царква, унесеная ў спіс гісторыка-культурных каштоўнасцей нашай краіны, была пабудавана ў сярэдзіне 19 стагоддзя з бутавага камяня і цэглы. Праца была няпростай, бо без сучасных інструментаў трэба было падагнаць, прасвідраваць роўна і дакладна раскалоць камень. Цікавая акалічнасць звязана з Міхайлаўскай царквой у Раве, дзе ў 17 стагоддзі нейкі манах зашыў у чахол уніяцкага трэбніка помнік беларускай музычнай культуры, цяпер вядомы як астрамечаўскі рукапіс. У гады першай сусветнай згарэлі ўсе пабудовы, што належалі прыходу. Звон быў зняты і адпраўлены ў Расію. У 1922 годзе прыхаджане адлілі новы звон з чыгуначнай рэйкі і снарадных гільзаў. На постаті треба стати, на постаті треба стати, щоб житечко жати. Постатниці жито жнуть, жнуть, постатниці жито жнуть, жнуть, снопочки його в'яжуть. Як же жито жали, як же жито жали, снопочки пов'язали, жито снопи пов'язали, жито снопи пов'язали, в копи поставили, котися снопочку по полю, котися снопочку по полю, просися в господара 100 до
господаре, стодолу. Прийми мене, господаре, в стодолу, бо я вже настоявся на полю. Я там немножечко полежу, я там немножечко полежу, і знов на невоньку побежу. Веселий наш господар, веселий, веселий наш господар, веселий, як побачив жито стодоли, а ще буде веселіший, а ще буде веселіший, як побачить коровай на столі. Припыняем наше гасцяванне у Астраметшава ля Брэста, вяртаемся ў Мінск. Крыху пра нашых даўнішніх знаёмых. Фальклорны калектыў «Жывая вада» з Ляплёўкі. Менавіта ад яго мы некалі ўбачылі захапляльны мясцовы вясельны абрад сыра. Пасмакавалі 12 тутэйшых калядных страваў. А яшчэ ўдзельніцы носьбіты традыцыйнага адзення дамачаўскага строя, які годна і прадэманстравалі падчас касцюміраванага шэсця. А хто там ідзе ў святочнай чарадзе на фестывалі «Скокаўскія спасоўкі». Мы абавязкова да іх вернемся. Аднак прыспеў час аддаць належнае творцам у студыі гуказапісу. Паназіраем, як перайначваецца народная песня, дзякуючы намаганням Геннадзя Сыракваша і Настасі Григорьевай. Каля млыну ходила, фартушину згубила, а Попович ішов, фартушину знайшов. Ой, Попович, добрый сыну, отдай ты мне фартушину. Буде мать. Давайте с настроением, ярко. Запінати. Ой, дівчина гарна, пойдем валом дайма, покуль вали поїдять, а ми погуляймо. Ну что ж, отлично. Мне нравится наша работа. В хорошем настроении, позитивно. Отлично. Как ваше настроение? Отличное настроение, только на позитиве. Скажите, вот как мне попасть в ансамбль «Беседа»? Это какие-то кастинги, это прослушивание. Я неплохо пою, ну, относительно неплохо пою, относительно неплохо танцую. Ну, опираясь на мой опыт лично, хочу начать с того, что это была вообще моя очень-очень большая мечта с самого детства – работать в этом коллективе. С 4 лет я не пропускала ни одного концерта нашего коллектива. Я настолько воодушевлялась, настолько мне нравилась народная музыка и песня, что я приняла решение сделать это своей профессией. Потом мне посчастливилось попасть на прослушивание к народному артисту Беларуси Леониду Захлебному. Он меня услышал, ему понравился мой тембр, голос, и мне посчастливилось попасть на работу в наш замечательный ансамбль. Идем дальше. Ой, гараченька, гараченька. Господинко, а він ж нам теж може трошки щось пособити? То й сядайте з нами разом і пособите. Ну і добре. Кури мої кури, кури чобатури, дай мені, Боже, чоловіка до моєї натури. Дай мені, Боже, чоловіка до моєї натури. Щоб горілки не пив, табаку не нюхав, чужих жонок не любив, одно мене слухав. Чужих жонок не любив, одно мене слухав. Раз зайшла я до куми, стала під спиною, а мой милий чорнобривий сидить із кумою. А мой милий чорнобривий сидить із кумою, несе кума водку, ще й курину литку, а я ж того не стерпіла, та й побила шибку. А я того не стерпіла, та й побила шибку.
Як зайшла я додому, вся я й заболіла, біленькою хустиною головку й повила, біленькою хустиною головку повила. Ой, дай же Боже, дай раду дождати, то я пойду до куми новості питати, то я пойду до куми новості питати. Як зайшла я до куми, ще кума й не вмита, чого в тебе, моя кума, шибочка й розбита, чого в тебе, моя кума, шибочка й розбита. Єсть у мене курка, така полохлива, як летіла до хати, шибочку й побила, як летіла до хати, шибочку й побила. Буде тобі кури, шиби визбивати, як ти будеш мого мужа до себе приймати, як ти будеш мого мужа до себе приймати. Пішла сини кормити. О, а нам що, співати далі? Хату прославляти? Добре. Працягваем паглыбляцца ў мінулыя колішнія вёскі, а цяперашняга аграгарадка Астраметчава, што ля Брэста. Паводле інвентару 1846 года тут налічвалася 20 двароў, на якіх пражывала 145 жыхароў. Няцяжка падлічыць па 7 чалавек у сярэднім на хату. Паводле аднае легенды, ў даўнія часы на гэтай тэрыторыі прайшла вялікая бітва паміж рускімі і шведамі. Перамогу атрымалі рускія, у якіх былі вострыя мячы, выкаваныя мясцовымі кавалямі. Дзякуючы вострым мячам і была здабытая перамога. Пасля гэтай бойкі людзей, якія тут жылі, пачалі называць астрамечаўцы, а само паселішча – Астрамечава. У 1905 годзе ў Астрамечаве адкрылі адну з першых у Беларусі народных бібліятэк. Сродкі выдаткаваў фонд расійскага кнігавыдаўца Паўленкава. Ми ж тут проспіваємося, що геть і голоса не будемо мати. Нічого, співайте. Нічого? Свято таке співаємо. Ну, Олена, починаємо. Давай розу заспіваємо. Ну, давай. Не та роза, що за садом, а та роза, що в саду, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Всі листочки повсихали, а ти, травко, зеленій, мене дома всі рухають, а ти, милий, пожалій. Мене дома всі рухають, а ти, милий, пожалій. Пожалів би тебе, мила, як би мався тебе брать, через місяця той ранній буду тебе покидать. Через місяця той ранній буду тебе покидать. Покидаєш мене, милий, покидаєш, покидай, а що було поміж нами, ніколи не забувай, а що було поміж нами, ніколи не забувай. Кому місяць, кому зорі, а мені завжди туман. Кому радость, кому горе, а мені завжди печаль.
саду, а та роза, що в саду, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну, не той милий, що двох любить, а той милий, що одну. Мушу зноку ненадолго вернуть вас з дома рамёстваў у Астрамечава Брэскага района. Ён быў створаны 1 верасня 1998 года, каб захоўваць і развіваць рэгіянальныя народныя традыцыі. Тут працуюць 18 гурткоў: ткацтва, выцінанка, традыцыйная лялька, саломапляценне. Самым папулярным традыцыйным жанрам народнай творчасці з'яўляецца вышыўка. Колькасць народных умельцаў па раёне складае амаль 300 чалавек. Для дзетак ладзяцца фальклорныя праграмы, народныя святы, майстар-класы. А вось чаму могуць навучыць творцы ў нашай студыі гуказапісу, даведаемся акурат зараз. Зазірнем да саунд-прадюсера Геннадзя Сыракваша і салісткі ансамбля «Бяседа» Настасі Григорьевой. Кросны ткутся, поножи рвутся, а замене молодую... Да, здесь можно немножко народного стиля добавить. Да, и позитивно, мажорно, весело. Ой, не битеся, не сваритеся, а замене молодую помиритеся. Отлично, движемся хорошими темпами. А скажите, как вам удается совмещать работу в ансамбле и делать еще что-то? А я по жизни очень активный человек, у меня очень много хобби. Я люблю и танцы, и различные активные виды спорта. Конечно, времени его немного, но главное правильно все распланировать, и тогда все получится. А знаєте, про що давайте заспіваємо? Давайте білу гусоньку заспіваємо. Біла гусонько, де бувала, за мором, мором зимувала, за мором, мором зимувала, свої дитоньки годувала, за мором, мором зимувала, свої дитоньки годувала, свої дитоньки годувала, погодувавши, розпорадила, погодувавши, розпорадила, розпорадивши, сама линула. Ой, де ж ти бував, чорний кручку, за мором, мором біла гуско, за мором, мором біла гуско. А що ж ти бачив, чорний кручку, твої дитоньки біла гуско, чом ти їх не брав, чорний кручку, боявся тебе, біла гуско, не бойся мене, чорний кручку, бери дитоньки під свою ручку, бери дитоньки під свою ручку, веди до мене, дай на толочку. Як то ж толочка робить, то ж як добре, як ніго всі, хто що Всі на допомагає. толоку збираються. От ми прийшли теж на толоку. Дай коло того стола, якби толука помогла, то добре, а то і співати нема кому, тільки все ми самі. А я маю чорні очі, ще чорні брови. Чом ти мене, козаче,
любити не хочеш? Чом ти мене, козаченько, любити не хочеш? Коли хочеш, дівчинонько, щоб тебе любити, збудуй мостик через ярок, щоб добре ходити. Збудуй мостик через ярок, щоб добре ходити. Збудувала я мосточок, щоб добре ходити. Посадила калиноньку, щоб вірно любити. Посадила калиноньку, щоб вірно любити. Росте, росте калинонька, росте, розцвітає, а мой милий чорнобривий другою кохає, а мой милий чорнобривий другою кохає. Сучаснасць вымагае ўзнікнення новых прафесій, уменняў, актуальных толькі ва ўмовах цывілізацыі. Але здаўна існуюць навыкі, дзякуючы якім чалавек не проста выжываў, а жыў напоўніцу, уласнаруч ствараючы вакол сябе прыгажосць. Пра гэта ў рубрыцы «Простыя рэчы». Марыя Барысюк, майстар саломапляцення, сама дана улюбёная ў сваю справу. Але так было не заўжды. Ну, я раньше даже внимания не обращала на ту соломку, а потом так получилось, что я на фабрике сувениров набирали рабочих там, надомный труд. Ну, я месяц ездила с Яскович, ездила, там была учительница очень хорошая. Вось так важна апынуцца ў патрэбны час у патрэбным месцы. Я как увидела музей, сходила туда, там такие работы, то я вообще раньше не обращала внимания на ту соломку, а этот куда ни пойду, все соломку ищу. Менавіта дзякуючы гэтаму захапленню хобі стала для Марыі Мікалаеўны заняткам прафесійным. Яе запрасілі на працу ў раённы дом рамёстваў. Пачынала яна з саламяных павукоў, лёгкіх падвясных канструкцый, што меліся бадай у кожнай сялянскай хаце і выконвалі ролю абярэгаў. Перед Рождеством их это вешали в кутку и как бы собирает это негатив. Што тычыцца матэрыялу для саломапляцення, то самі разумееце, сыравіна бярэцца не абы якая. Ну, я ездила к матери, там рожь сеяли, потому что у нас в колхозе то нехорошая солома такая, а там высокая, хорошая. И мы жали, серпом жали, мать помогала, потом колоски обрезали. Очень много работы с соломкой. Сушить ее, надо на коленце обрезать надо, все. И сохранить, главное сохранить, потому что мыши очень любят ее. Салома кабета капрызная, любіць умелыя рукі, ашчаднае стаўленне, цярплівасць і стараннасць. Таму не кожны здатны яе сабе падпарадкаваць. Але калі здараецца агульная любоў, то ўзнагародаю будуць не толькі граматы на выставах ды конкурсах, але і захопленыя позіркі тых, хто бачыць вынікі твайго майстэрства. Вельмі хочацца верыць, што рамёствы, якія дагэтуль захоўваюць людзі неабыякавыя, застануцца ў стагоддзях. Біла береза, вогні не була, вогні не була, дай не палала, вогні не була, дай не палала, а я й молода, дай вогні була, ще й до того свекруха лиха, ще й до того свекруха лиха, свекруха лиха, огонь залила.
я й молода, не вечеряла, щоб я й молода, не вечеряла, а я й молода, не вечеряла, не вечеравши, спатоньки лягла, не вечеравши, спатоньки лягла. Сниться мені сон, жай сниться й другий, а на третій сон приходить милий, ай на третій сон приходить милий. Чи ти, мила, спиш, чи ти той лежиш, чому й до мене дай не говориш, чому й до мене дай не говориш. Ой, я й не сплю, тільки так лежу, про свою судьбу думку думаю, про свою судьбу думку думаю. Кого дочок 7, то є доля всім, я й батька й одна, доленьки нема, я й батька й одна, доленьки нема, я й батька й одна, доленьки нема, ще й до того свекруха й лиха, ще й до того свекруха й лиха. Ой, наша хазяюшка йде. Ну, вже вправилася по хазяйству, а тепер Ого. щось ще вона нам пособить, може, чи поспівати, чи вгостить хватить нас, чи що співати. як. Ні, слухайте, дуже і ніч на дворі нас Да, вже додому пора збиратися. Пора їх робити, то з усіх полей, які хазяїни принесли свої зерня, і треба його сипати до одного лукошечка, і на наступний год з цього лукошечка будемо знову сіяти цю земельку. Ну то розв'язуйте, сипайте у лукошка. Нам постав його сюди, Я побіже, ще- Танюшка, то поставте нам Так, руку. і я ще, мої дороженькі, ви сьогодні так добре так співали добре. Жалобно, старалися, але ж тако- такі я працевіти, дай вам, Боженька, здоров'я, дай, Боженьки, добрі Ми старалися году. також нас маленько вже, Танечка. Дай Бог нам всім здоров'я. Да, за все дякую Богу. Ой, Слава Богу за все, Слава Богу за все, слава Богу за скорбь и за радость. Слава Богу за все, слава Богу за Ой. все. Да. Дороженькі, я это сховаю, у красному куті буде стояти. Танюшка, господинюшка, дожди нас до слідущого года. Ми пособимо тобі жито сіяти. Так я і сама до Пособимо вас жина. приїду. Вот, будемо надіятися. Жаль, Що теж в нас гостями Але побудете. слухайте, ось такі даже ночне сну, яшчэ буде стояти з гэтым зернем. Цілий Тому що годок. Цілий год, так. Да, Бо цілий нават годок. зерні з гэтага снапа вельмі цалебныя. Вот мы и заканчиваем нашу совместную работу в хорошем настроении. Надеюсь, и у вас такое же настроение сохранилось. Спасибо вам огромное за приглашение. Очень рада поучаствовать в потрясающей передаче «Напереду минулое», посотрудничать с вами, Геннадий, с Оксаной. Мне было очень-очень приятно. И остались только лишь положительные впечатления.
Вось так незаўважна мінула некалькі дзесяткаў хвілінаў эфірнага часу, за які было створана новае музычна-вакальнае аздабленне да запісанай ад жывой вады народнай песні. Вось і будзем ацэньваць «Каля млына хадзіла» у выкананні салісткі ансамблю «Бяседа» Настасіі Григорьевай. Я традыцыйна прызначаю спатканне праз тыдзень. Поедем у Хмелева Жабінкаўскага района. Крыху пакалядуем. Вы ж не забывайцеся па нумары, што бачыце на сваіх экранах, тэлефануйце ў рэдакцыю, калі менавіта вы ці ваш калектыў захаваў самабытную народную фальклорную спадчыну. Станьце героем нашага праекта. І не стамляюся нагадваць, усе апантаныя могуць пацікавіцца абрадамі і песнямі на нашым YouTube-канале вось па гэтым адрасе. Завітвайце, я вас чакаю. Ходила, фартушину згубила, а Попович ішов, фартушину знайшов. Ой, Попович, добрий сину, отдай ти мне фартушину. Буде маті на ракаті, нечим буде запінати. Ой, дівчина гарна, пойдем валом даємо, покулювали, поядять, а ми погуляємо. Кросни ткуться, поножи рвуться, а замяне молодую хлопцы бьются. Ой, дай, ой, не бийтеся, не сваритеся, а замяне молодую помиритеся. Ой, не бийтеся, не сваритеся, а замяне молодую